wa taala, a ya ni bati kamannen ŋa, an ga na batu, a nan naha, a bati mbalaxu, an nta sere su torona ga nta ken ɲemminne. Ken dangi halle, o an maxa salle ɲaana faren kamma, a di sahabanun ŋa, a di dunkonun ŋa, a do sere su ga da wara da killen batte, ti tonŋun pasanden ŋa, ma sa do Alla bicca gi ɲen fe ŋuttu. Maarenmu muslimo, maarenmu silaminu, o wo sinodu dangana, a da xasu dangani Allan kannen ŋa gundon do bangendi. Sere be ga na Allan kannen kita, an da taxe xoore kita. Sere be xa ga na kume Allan kannen ŋa, an kaman dunalle ɲaŋan dangani kasaron do perdiyen do yebe yebe ŋa. O Allah subhanahu wa taala ɲaagana, a ga nto dunalle ɲaano dangani tampe xafu. Maarenmu silaminu, o su wa nan do ga katta mukku dare kebe, ken ŋa ni sunxason ŋa, a di jonkoyoyi, a teŋoyi, o nan ta kiɲe, yogonu kontin noxondi, kota baane, yogonu xa kontin noxondi, kiyen ga na xenu baane, o wa murunden dabarini. O ga na mugu nanti xason ŋari, kin ciga ɲigen kutoyi. Ken bire, o na ro sunxason noxondi, o na ro sunxason ŋuru hanan noxondi, ken ga ɲaana lenki. Lenki kota hanan ɲimme, lenki bita hana ke kiyen ga na xenu, o wa xason murunu, gella ga na wari, ma mugi nan ta wari, o na sumu. O ga na mugu nan ta ma wari, silame ma wari, o taxallen ma ma wari, jamanen dina imman kommo ɲuxuriti sumen ŋa, o na sunxaso, o na Shabanin xason lagana timmandi 30 ŋa, a bita hanan na ɲa xumbani falle, ken na ɲa dimasi ŋa na ɲa bita fana. Ma walla xo ga na mugu nan ta wari, xumbani sibiti ɲimme a ɲaana bita fana ŋa, Alla ga no su, o su sahandollondi sunxaso ke noxondi. Maarenmu mukke ɲaani, mukki xoore ɲaani, mukki dare ɲaani, mukke ke be an ga ra tu nanti, sanjane ɲa hay ga sigi, sere su na sa arjanna xobidu dangani. Arjanna xobo sanjane ɲan cigi, arjanna lumun sanjane ɲan cigi, sere su ga raba kebe dangani, an na durxoten dabari, sada ga rono, a nan bogu, a na ɲan ken ma hoho dabari. Ken na ɲa annabi ɲimme alayhi salatu wassalam, a di sunxason ŋa na ri, sere be ga na ro sunxason di manga bogu, an ga da xeerin kita, falillahi alhamdu, an na Alla tiga kamma, an na kufa kamma. Sunxason ni ma ga ɲeme, an ken ma xeeru su kita, an ken kama ɲan kume xeerin muman su yi, Alla ga nto da xa ɲa kun coroyi. Annabi ɲimme Alla da koni Qur'anan noxondi, fi suratil Baqara, a di xa kun ɲemmu benu ga tonŋondi, i ke Alla nda sumen ɲo kamma wajibin ŋa, koy ga da wajibin taxu soron kama, ku benu ga loriyen cama, buro manne sababun dangani, o na ɲa Allan kannanon ŋa. A di kiyun ɲaani, kontinton ɲaani, biton ɲaani, iriganton ɲaani, xasu baane, an na xasu 11 ɲa yigene Alla dangani tabaraka wa taala, Alla mangana golle su yi. Xasu 11 an ga yigene, nanti xasu baane kotti, na kutuba kanduyi, nan tannan maxa yige kiyen noxondi, ken na hadamarenmu ɲugonu toro, i na kirimin taxu, i na lampu, ma sunxaso ŋari na ga dangini yere nta sumuna do. O na dangani yige kebe an ga ɲayi sunxason tanan ŋa, a ro sunxaso ke noxo a sumbana. Sunxason tanan ŋa, an ɲigene tanu sikki ay kiyendi. Yiraxate ɲaani soxoban po a do ɲaxame. Sunxason xa noxo nan ɲigene tanu sikki ay, eshil faida? Yige haqqatinun banan paraxi. An na huturi, an na ɲaxama, an na suxuri tanu sikki. Sunxason xa ga hedi soxoban po yiraxate ɲaxame. Différence na minne? Différence suntay. An ɲigene tanu sikki ay sunxason noxondi. Sunxason xa ga feta an ɲigene tanu sikki ay. Alla ti ayyaman ma'dudat. Kotanu ɲaani, iriganto ɲaani. Ken ni kuna hadamarenme su gadi. An nan naxane ɲetu, an nan duroxoto, an na arjanna xobandu dangani. O hay arjanna xobe sanjane ɲa, arjanna lumun polla xella ga sigi. Fannan tay, korinten tay, naxaduganken tay, tuwanan tay, tuwanbalin tay, sere su na ho xobi du dangani, sere su na duroxote du dangani. An xa na ho dabarandu da, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Sere su ga raba haqqe be dangani, an xa na an xenpon dabari, an xa na an xenpon dabari, an xenpan ga ni Qur'anan xaranŋe ɲa dabari, an xenpan ga ni astaghfirullah n konne ɲa dabara noxondi, an xenpan ga ni sadaxa bagande ɲa dabara noxondi, an xenpon ga ni na so miskinanu ɲa raga, ni sumun lagani kutu sunxaso ke noxondi, an xa na an xenpon dabari. A na maxa ɲi sunxason na lima ga dangi, an ken xa ma arjanna sigindandu dangani. Ken ga ɲaana muslimen dangani lampuntaxuyi, a do kirimintaxu ŋa n dinan noxondi. Alla ga nto ɲa lampunton ŋa. Ken ɲa ni sunxaso ɲa ni Qur'anan ŋa yanqa xaso kebe noxondi. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Sunxaso ɲa ni xason ŋa, o ranke Qur'ana be go maxa, a yo ga kitini tayay, a wuronda kiye, o ga golle su ɲaana tayay, o ga na yo sallun dabarno, o ga sallin tayay, o ga kitun bagandina noxondi, ken Qur'ana yanqa sunxaso ɲa noxondi. Nangiri Alla ni ŋa na li Lawhul Mahfuz, a ri sunxaso ɲa noxondi. A yanqa Laylatul Qadrin xa yi rakudo ŋuron kota. Ken ni kuna, ken xason ta xawarini, a nan daga, a na ɲa n kaman ma duroxoten po xoren dabari. Soro ɲaano ŋa businessman n xoro, a do tuwana xoro, sunxaso ŋa na ri, i su ɲi du gollen su walla na du sugula Qur'anan xaranŋen ŋa. Imam Malik rahimahullah, a ɲa sunxaso ŋa na ri, a ni wuyummu ma ɲa taxunu Alla faren misire ɲa daga Alla faren hadisen xaranŋundini soron ŋa. Xa sunxaso ŋa na ri, a na xaranŋunden su walla feren, a na daga i du sugula Qur'anan xaranŋe. A do hay Qur'anan xaranŋanun xaso ɲa di. Qur'ana yanqa xaso hay ke ɲa di. A na du sugula di Qur'anan xaranŋe ŋa. Imam Shafi'i, a ke ɲa sun xaso ŋa na sigi. A da du sugula di Qur'anan xaranŋe ŋa kota su a na Qur'ana yanqandini tanu fillay. Kiyen di yanqandi ta baane, wuron xa di yanqandi ta baane. Ibadallah, ya Abdallah, an ken Alla kome, sun xaso na ri ma ga kara, har hisbe baane an lanta xarana Qur'ana. An ke muslimaxun na xo a na lakke ɲa di xanta sondomen di. Alla ga no da, o ta, xa tanga no da xa korosi. Annabi ɲimmen dare xadi, i hadise sahanten noxondi, a di: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا شعبان 30. A di xa sumu nanti sun xaso ŋa na wari, xa n da mugu nanti xaso ŋa ri, xa nan cumu, xa n da mugu xa nanti xaso ma jerege, xa na sun xaso laga, mina, naxan, o ga xaso be noxondi lenki, a tampillen do kabun ga ni lenki saban lagare, xa na timmandi 30 biton ŋa. Xa Gambiya manxanŋen nta gilli ma sun xaso ŋa na i rini. Me kayinden nta gilli ma sun xaso ŋa na i rini. Me habarun nta kayini ma sun xaso ŋa na i rini. Xaso ŋa ri sumu, xaso ma wari maxa sumu. Ken kiɲe me kayinde ba. Bani me xaso ŋa rini Gamberen kunna yogo na di mbaranta sumunu modi ma sumu. Mira modi ɲa xi katto kuy. I da Alla da annabi ɲimme ɲa xi kattoyi. A ga do ɲamari kebe, o na ke ɲa dabarini. O nta toxono ti sere xanuyeyi. O nta toxono ti sere kallankaxuyi. O nta toxono ti sere darajayi. Kono an ke ŋa, ma annabi ɲimme ɲaana ŋa, ma wahyu tana ɲanxana ŋa. Xaso ŋa na mugu i nan ta wari, xoron cumu. Hara ga to jamaane ke noxon ŋa, West Africa, tuwanun ka hon ŋa no ŋa, ay manke ŋa ni Docteur Ahmed Lo. حفظه الله ورعاه. O West Africa kinken nan jamaanu, tuwanan ka hon ŋa no, xason xibaare na kaccana noxondi ya. I da wari nanti jaman baane ga na wari, kuttu sun xa sumunu da batte West Africa. Kun ŋa na fatwa be kino, on xa terne taya. Bali me xaso ŋalli Gambere, a na wari Kombo, bolondun ko nati nta sumunu. Xaso na wari bolongendi Kombo dun ko nati kun nta sumunu. Ma xasu hilla na duna noxondi ba. Ma xasu hilla na Gambiyan ko maxa ba. Xasu baane ni a ga mugu i nan ta wari, xoro nan cumu. Sumen tan karni an ta ho ɲaana ŋa, a nan junubunu ɲa ragana na konko bakkan paten ŋa. Manne yimme xani sumen ŋa. Sumen ɲaani, na du tigiti, na du tigiti bakkan ɲonkilli ŋun ŋa. Gelli yige fo ŋa, maxa ken tana ŋa. Yaxen cumuna, kitten cumuna, tan cumuna, noxon xara gene a nan cumu. Ken di kuna, hadamarenme su ga dan sufunu lagene a nan cumu. Ken ɲa ni Alla fare عليه الصلاة والسلام. Hadisi ŋa so ŋa na ri: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس له حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Sere be ga na sefe buru konne ɲa wara, amma maxan sefende ŋa ra, amma bodo burunde ŋa ra, amma wandi kakare ŋa ra, a di hajun tan kaman dangani, an ga ra ɲigande kebe ra mini ho kebe toxono na hay mentay. Haranga ɲigene. Abdallah, an kay cumunte, an ta ɲaŋa lagadun buren ŋa mangana sumu. Sumanan nan gaba, ama hoho kiti sumen noxon da ganta dulle do daku. Alla ganto sumu ɲana ken ŋa. O ga na la ho sumen nan maxa ɲaxo kunnun ŋa. O telle bihi misinu ɲa noxondi no sumu ko ragani xaru. O na sun xaso garaga, no sumu lagana tangana xaru. Na toxo tangana bogu sellan ŋa, mangara hoko yogo da, ma yogo gara hoko nanda, ma walla xa an na kacca yogo mugu an ganta xawa kebe mugu, a na hona xasi bakkan cumen barajen ŋa. Alla ganta hona xasini bakko cumen barajen ŋa. Mare musilaminu o ga na kiɲere. O do mare ɲaxaru laga o ni noxo dun kullaxu. An gaba yaxaru ɲa maxa. I ga buttu me yi, lagadun kutiye, i nta sefene me da, sun xason xa hayrini. An ken kamanta, an ken cuma, silame ɲaana ŋa, an dan kapalle manta sefene me da ka bane noxondi. An ti silame ɲaana ŋa, an dan kalle yaxare nta sefene me da, xa nta yigene yokke bane noxondi. An xa di silame ɲaana ŋa, an dan teyinne, xa nta sehene me da nanti xa kun gajaro yugo ɲa yi. Kota na ri, xasu na ɲaxu ken yugo noxon da, an ta wini banan be su kompendi. O soro benu ga kalla, o ga tini xari denge loptanen ŋa, xari denge misiren noxondi, ma esi ɲanta kompe ke di maranta saxanon ŋa. Xa wallahi kun ɲaxarun ta dungina nan wuyi kompo kudi. I ti na xara denge loptanen ŋa, Morokondi walla xara denge misiren. Kun ɲaxaru na ɲa sababu ŋa i nan ken buyi. Abdallah, tele ŋa ɲa kun naxa. Abdallah, sefa ɲa kun naxa. I ga nta sehene me da, sun xason payiri ni sefe me da. Abi Ayyub al-Ansari a hadisen ŋa no ŋa. A ti: لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وغيرهما الذي يبدأ بالسلام. A ti an ta fananta muslime da, an ta dagana silame dangani, an na lakken kutu an me muslime huney, hi be ga n pugu bito sikki. O ku butte su ɲaana fi xafu ɲa, an ta ɲaana Allan xibare, an ta ɲaana dinan xibare. A su dunan xibare, na hay menti Alla nta hara kaccana manda xa warame. Ken na ɲa sababu ŋa xa na xa laxen kutu bakka me. Ken na ɲa sababu ŋa xa nta xa sefene me da. Xa kun ɲimmu filli banen kalla ni renmun toxo bane maxa. An ken do ken nta sehene me da. An kara an laballe mun toxo ken maxa ba. Ke yan soninko ŋa konno talindi. O ga ma, o maxa kara no renmu toxo xana maxa sakkani toxo xonne maxa. An ken ni ken nta sehene me da, an ke kara ŋa ni xallun toxo an maxa, duna nta gilliya. Alla ga no alhalon cirondi. Xa filli na gemu, ke ni falle koy, ke xa ni falle koy. Annabi ɲimmen ti, sere be ga n pasa su yi, ke ɲa ni ke be hine ga ri i muslime hunen lagana kuɲi. Ke be hine ga ra butten ɲama, an ɲa n pasa yi kameta, hara ga na du wari nanti ya n pasa ŋa. An ken na kuɲi, an ɲa n pasa yi. An na fasangon taxun kita. Yaxaru, xa gollen nan gaba sun xasondi ke da. An maxa ɲi xa ga tam daxun bane a wuttu a ro dullen bane. Xa i na suxurnin corno, xa na futirin soro, xa na ɲaxamen soro, gelli soxoba mexen tammu, xa ga xa tanu ŋa ma wuro mexen tammu. Tumayin ta xa maxa, xaran ken tampiye su feren, a na ɲa n ken dan hunen ŋa no ŋa xa nta sere me da, an tampiye ke naxa. 0 plus 0 yusawi 0. Alla ga nto tampindi xa fu. Alla ga no ɲa digamen mukkanu ŋa, o ga ni mugu xa, Alla ga no ɲa golliɲaŋanu ŋa ti digamu koy. اللهم بلغنا رمضان.